Buenos días. Vamos a hacer hoy este trabajito, ¿vale? Que es como una especie de carita de muñeco que se abre y se cierra la boca. ¿Eh? ¿Os gusta? Entonces he preparado aquí un dibujo con todas las medidas, ¿vale? Que lo pasaré por foto fija a través del WhatsApp para que lo podáis tener y copiarlo. Podéis hacer cualquier cara de aquí, no hace falta que sea el tigre, puede hacer una persona, un oso, yo qué sé, un cerdito, cualquier cosa que se os ocurra, ¿vale? Estaremos abiertos a vuestra imaginación. Esto simplemente es, pues lo vamos a dibujar, le vamos a dar colores, y en este caso le he dado colores con ceras. Y una vez que lo tengamos coloreado, lo vamos a recortar, lo recortamos, y una vez que esté recortado, pues lo vamos a doblar justo por la mitad, ¿vale? ¿Eh? Y después lo vamos a doblar por donde empieza la boca. Tiene que quedar así. Esto lo metemos hacia adentro para que nos quede esta forma. Y después hay que ponerle, a cortar dos tiras que hay que pegarlas por detrás, como estas tiras. ¿Veis aquí las tiras pegadas? ¿Eh? Esta tira pues la vamos a dar con una barra de pegamento. Le damos aquí un poquito en el extremo y la pegamos. ¿Vale? Y una vez que tengamos pegado, esto sirve para meter los dedos y que se abra y se cierre. Aquí tengo otro ejemplo que he hecho de un osito. ¿Veis? Un perrito, no sé muy bien qué es. ¿Vale? Y esto es todo por hoy. Espero ver vuestros trabajos. Venga, chao.